Kalaulah baginda Nabi alaihi yang diajar langsung oleh Allah yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu tetap tidak bisa diterima oleh semua semua orang. Inna Allah la yarfa'ul ilma intiza'an yantazi'uh min qulubil ibad walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihi salatu wassalam tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia tidak tetapi dengan mewafatkan para ulama mana yang lebih afdal ahli ibadah atau ahlul ilmi? Dari semua sisi ahlul ilmi lebih afdal daripada ahli ibadah. ibadah. sampai tidak tinggal satu orang pun ulama ittakhadhannasu ru'usan juhalan. Ketika tidak seorang alim pun yang tinggal Akhirnya orang-orang mengambil Para pemuka-pemuka yang jahil di para sahabat itu kaum muslimin yang terbayang bagi mereka itu adalah infaq yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala semua kita boleh klaim sekarang kamu cinta nabi cinta ustaz cinta nabi cinta ustaz termasuk saya cinta nabi cinta kapan tahunya besok di akhirat Maka apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Amalur rojuli biadi. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa mabrur dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, Tinggalkan perbuatan itu Dunia dan seisinya ini Bagi Allah tak sama nilainya dengan Sebelah sayap lalat Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia Saya so, di zamanun

وغشيتهم الرحمه وحفت بهم الملائكه وذكرهم الله فيمن عنده اذا لسوا تقاوم دودب دي لسات رمح الله من آيات, ايات الله تنسى ما سماما بلا جاريه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. قوم مسلمين قوم مسلمات الصائمين والصائمات الحاضرين والحاضرات wal musyahidin wal musyahidat wal mustami'ina wal mustami'at Bapak dan Ibu, Saudara-saudari Jemaah Salat Subuh di Masjid Zaid bin Thabit radiyallahu anhu Pekan Baru ataupun yang mendengarkan melalui 91.1 FM serta yang menyaksikan melalui media dimanapun berada Alim Ulama Tokoh Adat, Tokoh Masyarakat yang besar tak dipanggil gelar, yang tak bergelar tak sebut nama. Semoga semuanya Allah himpun dalam taufik dan hidayah. Diberikan curahan rahmat, nikmat dan karunia yang membuat kita hendaknya senantiasa bersyukur kepadanya. Alhamdulillah pagi ini selepas menunaikan solat subuh berjamaah kita teruskan dengan rangkaian perbaikan sambil berzikir kepada Allah ta'ala dengan majlis ilmu ini kita tunggu sampai menjelang terbit matahari pokoknya tidak lama-lama Pak ya hanya sampai terbit matahari biar cepat selesai doakan cepat eh, biar cepat selesai doakan cepat terbitnya Ah, atau tak terasa lambat terbitnya. Ma'asyiral kiram. Selawat dan salam kepada Nabi alaihi salatu wassalam. Kemarin kita berhenti pada janji. Iya, janji Imam Syafi'i menjelaskannya. Qala ya. fa in qala qa'ilun. Berkata Imam syafii rahimahullah, bila ada yang berkata atau bertanya famal farqu baina hadza wal awal apa bedanya larangan ini yaitu larangan apa kemarin berhenti di tengah jalan ya di tengah jalan berkemahnya kan nah atau ha, makan sembarangan dari dari nampan kita ia ya, tidak mulai dari yang paling dekat dengannya makan dari awal atau di atas di tengah-tengah makanan dan selainnya dari apa yang disebutkan sebelumnya apa bedanya larangan ini dengan larangan di awal-awal bab ini qila so, lahu dijawab kepadanya man qamat alaihi alhujjah ya'lamu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha amma wasafna Barang siapa yang sudah berdiri hujjah kepadanya artinya sudah ada hujjah di depannya Artinya hujjah dari mana? Dari sunnah. Karena hujjah dalam agama ini Al-Qur'an, sunnah dan ijma'. Al-Qur'an, sunnah dan ijma'. Jadi yang keempat qiyas adalah alat untuk memahami Al-Qur'an dan sunnah. Jadi alat ya, jangan yang menentukan. Ya, alat itu hanya alat bantu. Ini kita kadang-kadang lebih ber, lebih alat lebih didahulukan daripada daripada hujahnya. Nah, Lebih dulu qiyas pada Al-Qur'an dan sunnah. Ini terbalik. Jadi bila berdiri hujah kepadanya dengan hujah itu ya alamu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha amma wasafna melarang apa yang sudah kita sebutkan tadi melarang apa yang kita kita sebutkan baik di jenis yang pertama yaitu yang sampai haram atau jenis yang kedua yang tidak sampai haram Wa man fa'ala ma nuhiya anhu wa huwa 'alimun bi nahyihi. Siapa yang melakukan apa yang dilarang daripadanya wa huwa 'alimun bi nahyihi, sedang dia tahu itu dilarang. Sesuatu dilarang dan dia tahu itu dilarang. Apa hukumnya? Bapak langsung haram. Kan tak semuanya haram tadi. <laughs> Hah? Kan Imam Syafi'i ingin jelas kata, yang pertama kemarin seperti menikah, barter, masih ingat? Syirar? Masih ingat nikah syirar? Dilarang kan? Hukumnya apa? Haram. Atau menikah istri yang ke? Oh, Dua dulu. Hah? Kenapa tidak kedua? Oh boleh. Ah. Tapi ada yang melarang Pak ada yang melarang? Tidak, pemerintah melarang. Bapak ya, ASN lah. Nah, gimana itu? Iya, <laughs> maka yang larangan Allah dan Rasul. Kita kalau bicara masalah agama ini adalah Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dilarang menikah istri yang ke lima, sahih. Sah? Atau menikahi dua wanita yang adik badik sekaligus dan seterusnya. Ini kan sampai haram. Kemudian ada yang larangan lagi kemarin memakai pakaian ber, ber apa namanya besempulung ya, ya beristimal sama atau memakai pakaian sampai terbuka aurat, sah? Nah, nah pakaian seperti ini kan dilarang tapi tidak sampai haram kecuali terbuka auratnya, bukan berpakaian seperti ini yang lerang, tapi membuka auratnya. Kalau tidak terbuka, tidak boleh pakai lah. Nah, tidak sampai haram. Nah, yang seperti ini, bila dilakukan orang baik dari jenis pertama, maupun jenis kedua, dan dia tahu itu dilarang, kita dengar kata beliau, bahwa asin bpih manusia anhu. Orang ini dihitung durhaka karena melakukan itu atau karena melakukan apa yang dia dilarang melakukannya. Berat ini, pak, memang haram semua jadinya. Ah, waslias taufirillah wala yaud. Hendaknya dia istighfar pada Allah dan tak balik lagi melakukannya. Pak Inqala, kalau ada kalau dia bertanya lagi, Kan kita selama ini yang kita ketahui bahawa larangan yang sifatnya makruh tidak apa-apa di tidak apa-apa di dikerjakan. Tapi Imam Syafi'i bilang durhaka kita. Kalau durhaka tidak apa-apa. Berarti ada apa-apanya. Hah, gimana? Masih mau ikut mazhab Syafi'i? Berat rupanya saya. Salat berjamaah disuruh sah. Sekarang kita tinggalkan. Menurut Imam Syafi'i. Bapaknya haram-haram terus. Orang takut bilang haram itu. Durhaka. Pakai okay, bahasa ringan dikit durhaka. Asin. Maksiat. Jelas ya. Dia tahu tidak disuruh. Lalu dia mampu. Kemudian tak dikerjakannya. Nur Imam Syafi'i? Hah? Asin, maksiat. Tahu tak apa, apa konsekuensi daripada maksiat kepada Nabi? Lupa lagi. Sebenarnya tahu cuma itu aja Kurang-kurang kurak dalam perahu. Nah, atau tidak ingat. Al-Mu'i kan bilang pada hadis Abu Hurairah, Kullu ummati yadukhuluna al-jannata illa man abah. Semua umatku masuk surga kecuali yang tak mau. Kalau wamani abai rasul ada yang tak mau? Nah, kalau man ataani dah al jannah. Siapa yang taat kepada aku masuk surga. Artinya taat disuruh kerjakan, dilarang di tinggalkan. Kita yang taat kan? Sah? Kita kalau nak uji karyawan kita yang taat disuruh kerjakan tak disuruh, dapat dilarang di tinggalkan. Kita nak bedakan yang sunat yang wajib sah? Betul tak? Ada beda-beda kan tak? Hah? Misalnya Bapak ingin kalau saya datang anak buah Bapak siapkan tehnya. Padahal tidak masuk job description-nya, SOP-nya ya. Tidak masuk SOP-nya. Tapi kalau dia buat senang kan? Kalau tak buat kalau tak dibuatnya Ya Allah ya Rabbi Tak senang, <tarkat> <tarkat> tak senang. Misalnya kita datang ke kantor, kalau dia sambut, senang tak? Padahal tidak ada SOP. Hah? Gimana itu? Ya, pak? tidak ada SOP, tapi kesenang. Karena itu dianjurkan, disuruh, walaupun tidak diwajibkan. Nah, siapa yang tahu kata Imam Syabir? Sesuatu itu dilarang oleh siapa? Rasul yang wajib dia taati kan? Karena syarat masuk surga taat padanya. Man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang durhaka kepadaku dia tidak mau masuk. Siapa yang durhaka kepadaku berarti dia tidak mau masuk masuk surga. Makanya ketika ada yang bertanya sekali lagi, saya ulang-ulang terus ini. Ustaz, apakah kita mesti mengikut Nabi dalam segala hal? Saya bilang kamu masuk surga ya. Kalau mau masuk surga, iya. Ikuti Nabi dalam segala hal. Kecuali yang tak boleh kita kerjakan. Karena orang taat disenangi oleh siapapun. Allah Rasul senang ketika dia perintahkan. Kan Nabi nak bilang, apa yang aku suruh kalau cuma sunat, tak usah kerjakan, tak ada kan? Apa yang aku larang kalau cuma makruh, tak apa-apa dikerjakan, tak ada kan? Tidak ada dia bilang itu. Dia melarang, jangan buat. Nah, Cuma apa bedanya nanti yang haram yang tidak? Pekan depan lagi. Nah, sekarang baru ni bah, nak, bah, nak cepat selesai jo. Tapi kan, fa'in qala fahaz asin. Walazi zakarta fil kitab, qablahu fil nikah wal buyu' asin. Fakifah farqda bina halihimah. Sekarang engkau katakan, hai hey, Imam Abu Abdullah Syafi'i rahimahullah, ini durhaka juga. Yang engkau sebutkan dalam kitab ini sebelumnya ketika bicara tentang bab nikah dan jual beli sah juga disebut asin durhaka maksiat. Fa kaifa farqta bainahuma? Tapi kenapa kau bedakan antara keduanya? Sah? Yang kemarin kamu bilang haram, sekarang ini kan tak dibilang ha, haram. Kok bisa dibedakan kepada dua-duanya Antum sebut sama-sama mak maksiat. Jadi kalau nak masuk surga, iya taat. Jangan banyak tanya nak sunat kah, nak wajib kah, nak haram kah, nak makruh kah, nak mubah? Kalau disuruh nabi kerjakan, kan tak wajib Ustaz. Antum nunggu wajib dulu, ha? nunggu wajib dulu. Kalau nunggu wajib seperti itu juga cinta kita nanti. Memberi hadiah kepada anak wajib. Memberi hadiah kepada anak wajib. Kan enggak kan? Nafkah yang wajib kan? Hadiah. Tuan-tuan, apa nak bagi si hadiah sama anak? <laughs> Memberi hadiah sama anak wajib? Enggak. Kalau nafkah? Wajib. Tapi kira-kira kalau sering kasih hadiah sama anak, senang tak anak sama kita? Hah? Pasti senang. Tapi kalau tidak Hah, kalau tidak Kira-kira gimana anak dengan kita? Ay ayah tetap apa pun ya. Kan? <laughs> ya tetap pun. Padahal dia dah besar, Dah tumbuh, nak wajib dibayar. Sah. So, buktinya dia makan, kita sekolahkan, beri pakaian, buatkan ke rumah. Sah. So, Kadang-kadang sekolah diantar, pulang dijemput, mandikan. Sa? So, kadang disuapkan, sakit di rumah sakit, semua yang wajib kita kerjakan. Tapi masih dibilangnya tak. Ayah tak ayah ta apa-apa. <laughs> Padahal tanya pada dia, wajib ayah kasih hadiah sama kamu? Tak wajib katanya. Cuma saya senang kalau ayah kasih hadiah. Makanya ayah saya masih terbayang oleh saya sekarang. Sampai sekarang ini. Suruh kerja cari rumput. Tak pernah janji. Tapi selesai. Nampak kita kena ingat, ini piti lima rupiah. Lima rupiahnya bang. Itu piti lima rupiahnya bang. Takkanlah piti lima na, Lima rupiah. Apa dapat gini? Tapi waktu itu, Masya Allah, berbunga-bunga hati kita. Padahal kan disuruhnya, wajib kita kerjakan. So? Tapi ketika diberinya, walaupun dalam hitungan nominalnya sikit, tetapi nilainya nilainya besar. Kami punya ya. pendiri Pondok Rahimahullah rahmatan wasiah wa jazalahu anna khairal jaza. Kalau nyuruh, man. Amang mau beli semen. Mau beli semen. Mau punya? Ayolah. Jangan sendiri, jangan seorang. Berat doang 50 kilo sasa. Berat kan? Awak kan nak krempeng lah, lah. Nah, akhirnya itu cari kawan. Berapa orang bu ya? Nah, cari tiga lagi, empat orang kalian. Jadi satu sak dua orang angkatnya kan. Nah, sih? nah ini duitnya. Lengkap 50. Eh, misalnya satu sak waktu itu 15 ribu kali lima. Nah, kali sepuluh lah. 150 kita gampang hitungnya. Nah, nah ini uang beli semen. Nah, biar pun tenaga kalian makan dulu mak. Ini duitnya. Nah, ini ongkos becaknya. Senang tak? Senang tak? Padahal tanpa itu wajib kita kerjakan. Karena kita hormat. Sah? So. sahih. So, hey. Tapi yang lain beda lagi. Yang lain beda lagi. Man. Bukan baca Kalau tadi omong. Kalau enggak, Pai boliangnya. Pai boli. Beda tak? <laughs> satu bilang, mau tak kamu belikan? Daripada dia memerintah. Yang satu bilang, Pai boliangnya. Pergi boleh. Itu kita akan terkejut. Apa tak kaget aja kan. Habis itu berdiri aja dulu. Nunggu. Tentu kita nunggu. Nunggu apa? Nunggu orangnya. Lama kita berdiri. Apa yangnya? Apa yang nanti? Ya duitnya mana bu ya? Butang dulu. Nah kalau butang dulu maknanya apa? Semen aja botang. Maknanya apa? Tidak akan ada uang makan. Tidak ada ongkos. Kita yang bayar semuanya. Nak berteman tak berteman. Kira-kira mana yang senang tuan-tuan? Ah, tahu rupanya ya. Nah, itu. Nah, jadi kalau gitu pandai-pandai lah nyuruh orang. Kau muslimin dan muslimin di Allah. Karena memang Nubus jubilat ala al-isa ila uhubbi man ahsana ilaiha setiap jiwa itu senang mencintai orang yang berbuat baik ke kan? kepadanya. Nah, dalam hari ini Allah SWT kebaikannya pada kita tidak terhitung. Al Rasul SAW kebaikan pada kita tidak terhitung. Lalu datang perintahnya, kita nak masuk surga dengan itu. Lalu pilih-pilih yang sesuai saya kerjakan yang tak sesuai tinggalkan. Lalu dicari-cari ala, alasan. Maka Imam Syafi'i yang seperti ini durhaka. Yang seperti ini dur haka. Berarti tidak mau masuk. Tidak mau masuk surga. Oh saya solat. Iya solat pajamin terima. Kita perlu penghasilan-penghasilan tambahan tadi. Bukan solat entah, entah terima tadi kita tidak tahu. Puasa kita. Iya kita zahirnya melenuhkan sesuai syarat rukun yang ada. Tapi diterima atau tidak kita tidak tahu. Makanya Imam Syafi'i rahimahullah kalau kita terapkan kaedah beliau masyaallah. Fa qultu amma bil ma'siyah fa lam ufarriq bainahuma. Kalau dalam menghukum dan untuk maksiat saya tidak bedakan antara keduanya. Nak yang wajib, nak yang haram, nak yang yang makruh, saya tidak bedakan. Lianni qad ja'altuhuma ini Sebab saya menganggap keduanya sudah durhaka. Taib. Wa ba'dul ma'asi a'zamu min ba'din. Cuman maksiat itu bertingkat-tingkat. Sebagian lebih besar dari sebagian yang yang lain. Ya perintah wajib lebih besar maksiatnya daripada perintah perintah sunat. larang apa iya lebih besar melanggarnya ya tidak mengerjakannya larangan haram lebih besar daripada larangan makro apalagi mubah nah karena apa karena zahirnya dia tidak mau diperintah atau dilarang So zahirnya tidak mau diperintah atau di dilarang padahal dia punya kesanggupan Ini kan ada contohnya ada. Di zaman Nabi SAW Ada seseorang laki-laki makan bersama baginda Nabi SAW Angkat tangan kiri Lalu kata Nabi Ya fulan Kul biya minik Sepulan Makan pakai tangan kanan Kala la astati' Saya tidak sanggup Tidak bisa Jawaban itu bukan jawaban ndak sebenarnya bukan ndak bisa tapi jawaban ndak senang di ndak senang disuruh nampak tuh kaum muslimin yang tak senang yang betul-betul ndak -betul bisa dengan yang tak senang ndak bisa air muka itu nampak tuh gimana pun pandainya melakon akan ketahui mana yang bilang ndak bisa memang sama sekali ndak bisa dengan orang ndak bisa artinya ndak mau di. Tidak pernah tuan-tuan perhatikan wajah orang-orang yang kita perintah. Anak, istri, oh, bahkan anak buah. Nampak dia yang suka dengan yang tidak, yang tidak suka. Ada yang jenisnya asal disuruh mesti menggelinjang. Ha. Ha. <laughs> ah. Eh, ah. mesti itu kaum muslimin dan muslimat. Tanda tidak suka. tanda tidak suka. Oh, enggak mau diperintah. Walaupun perintahnya tidak wajib. Apalagi yang berat-berat. Ya ringan-ringannya tidak apa Susun sendalnya. Hah? Nah, kan dipijak-pijak juga. Kan. <laughs> sendal itu kan dipijak juga. Tuh, apa disusun. Berarti mau tidak terima perintah? Tidak mau. Tidak ngomong pun dia. Tahu gitu. Tahu itu dia tidak Tidak senang. Kalau tidak senang seperti itu, senang kita memerintahnya lagi. Tidak. Kalau tidak senang, berarti dia durhaka pun tidak. Iya, makanya Nabi SAW ketika dia bilang, La astuti, kata Nabi, Lentas astuti. Kalau gitu kamu tidak akan sanggup. Maka sejak itu lumpuh tangannya, tidak bisa lagi makan tangan kanan sampai akhir hayatnya. Di, di, di hukum. Padahal makan tangan kiri, dalam hal ini ulama beda pendapat. Ada yang bilang haram, ada yang bilang makruh. Ada yang mengatakan tidak sampai haram. Tapi karena dia tidak mau ditegah, airnya mak, airnya mak, mak durhaka. Jelas buat? Jadi Imam Syafi'i katakan, saya tetap hukum orang ni asid, mak siat. Karena melanggar perin perintah atau melanggar larangan Nabi SAW tetapi ba'dul ma'asi sebagian maksiat lebih besar dari sebagian yang yang lain. Fa in qala lalu dia bertanya lagi. Ini kan belajar tuh banyak tanyanya kan. Dia terdetil lagi. Pakai fa kaifa lam tuharrim ala hadza lubsahu wa aklahu wa mamarrahu ala al-ardi bi ma'siyati. Wa haramta ala al-akhari nikahahu wa bayahu bi ma'siyati. Kalau sama hukumnya maksiat sama-sama maksiat. Kenapa kau tak haramkan? Ini pakai pakaian berapa tadi? Ber apa namanya? Bersempulung, ya. Ya, menutup kepala dan badannya dengan kain tadi. Kenapa tak haramkan itu? Atau kenapa tak haramkan orang makan tangannya ke mana-mana di dalam hidangan? Kenapa pula tidak diharamkan orang yang bermalam di tengah jalan orang? Kalau sekarang kan tidak ada lagi yang tengah jalan kan. Ini kan masuk pada bab ini. Bermalam di tengah jalan. Atau buka gale di tengah jalan. Kan mengganggu tuh. Ini sama hukumnya. Mau tahu nanti tanya sama ketika membahas masalah hukum ekonomi nanti. Berdagang di tempat di jalan menghambat jalan orang lain. Atau termasuk parkir di jalan yang bukan untuk parkir. Kan sebagian gang kita, jalan sudah sempit, habis itu parkir mobil di di jalan. Makanya sebelum buka perumahan dulu misalnya, ini jalan sudah jelas 3 meter. Ya, dulu kan terbayang naik motor, nih, Honda, Yusat ini. Ya. Jangan dulu, sekarang pun masih ada. Orang bertahan. Nah, 3 meter, 3 meter. Padahal sebelum itu kalau ke tanah kita luas, kasih sini satu setengah, satu setengah. Lapang kan? jadi tiga kali eh tiga tambah tiga lagi enam meter nyaman atau nah, itu kalau antum apa juga misalnya saya parkir di situ ini tanah saya dulu oke okay lah ini enggak tak jalan tiga meter tambah lagi selung, lungkangnya apa namanya eh, apa god god parit ya parit enam jadi tiga meter tambah pula ya, habis pula setengah meter dua setengah meter parkir pula di situ habis tergeser mobil marah-marah nah Kau muslimin, kau muslimat dirahmati Allah SWT. Nah, sekarang, kenapa kalau hukumnya sama-sama asin, maksiat Kenapa ini haram, ini tidak haram? Baik, kala, haram ta'alal akhar nikah. Padahal di bab nikah tadi kau haramkan. Di bab jual beli tadi engkau kau haramkan. Di sini kau tidak engkau haramkan dengan maksiat. Padahal sama-sama melanggar. Sama-sama pelanggaran. Kila, haza, umira, bi amrin fi mubahin halalin Ini dijawab orang tadi ini disuruh dengan perintah atau diperintah melaksanakan sesuatu yang halal baginya. Fi mubahin halalin sesuatu yang boleh halal baginya. Fa ahlaltu lahu ma Oleh sebab itu saya halalkan sesuatu yang memang sudah halal. Dia halal tidak dia makan? Dari manapun dari makanan itu halal, sah, halal sah. Coba ulang kembali. Ini nasi di nampan, halal tak kita makan dari atas, halal. Di sini seberang, halal. Tak ada halal. Maka saya halalkan. Tapi ketika saya suruh dia memulai dari yang paling dekat, lalu dia tak nak mahu, dia durhaka tak pada saya durhaka. Tapi kenapa engkau tidak kena haramkan? Kenapa tidak diharamkan? Ya karena tidak ada alasan untuk mengharamkan makanannya. Karena makanan itu halal baginya. Tapi tetap dur, durhaka. Nah, ketika saya suruh, lalu dia tidak mau, senang saya kepadanya. Tidak. Makanya antum nak harap misalnya di akhirat dapat dapat syafaat dari syafaat dari Nabi. Tapi yang disuruh Nabi, kau tinggal? Kau tinggalkan, kira-kira. Nabi senang gak nanti? Misalnya disuruh Antum cukur jenggot. Eh cukur jenggot. Melihara jenggot. Pas nanti di akhirat, ndak tumbuh jenggot Antum. Misalnya, orang kan dibangkitkan sesuai dengan amalnya yang dia kerjakan. Nampak nanti kelimis. Temu dengan Nabi. Eh, lombat jenggotnya. Nampak bubakar. lebat juga jenggotnya. Semuanya berjenggot. Malu ah, awak tak berjenggot sen <laughs> sendiri. Kan nampak tu. Kau yang muslimat dia mati Allah. Disuruhnya beruduk sering. Awak jarang pula beruduk kan? Terus nampak juga orang pada terang di sini semuanya. Ada qurra muhajjalin. Hawa ada tapi redup. <laughs> Hampir tak kelihatan. Malu tak waktu itu? Sah? Ketika orang nanti Quran dan puasa datang kepada kita beri syafaat. Awak mana puasa dulu? Tidak ada orang. Apa sebab? Puasa pas ada mintu. Tak ada mintu balik ke kampung. Tidak ada puasa lagi. Oh, ternyata yang ada pun tak berguna. Sah? nah ini kau muslim. Muslim ada rahmat Allah SWT. Disuruh kau tak kerjakan. Itu habis itu nak harap dapat syafaat. Dapat syafaat. Ini yang kita khawatirkan. Maka untung kita belajar sama Imam Syafi'i ini. Kalau tidak banyak ngaku aku Syafi'i tapi tapi ternyata durhaka pada Imam Syafi'i. Nasehatullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya nah, yang bermazhab Syafi'i itu, ha? Nah, tengok tu kaum Muslimin. Memang tidak sampai wajib, tetapi kalau kau diperintah tak kerjakan, tetap mak maksiat pada Nabi. Dan siapa maksiat sama beliau, semakin jauh masuk, semakin jauh dari surga. Tapi jangan salah paham lagi. Antum sudah bilang nah, ah ini panitia masuk surga atau bukan? Kita Imam Syafi'i juga bukan panitia masuk surga. Tapi secara hukum dia jelaskan. Terserah antum nak pilih itu urusan antum lagi. Oh saya bisa debat Imam Syafi'i. Kalau hidup Imam Syafi'i saya debat, ada ah, balah enggak urusan Ya kan? Itu ke pendapat beliau. Ah terserah. Tapi kan sudah contoh kan tadi. Ngasih hadiah sama anak enggak wajib. Tapi anak akan cinta tak sama kita kalau tidak pernah dikasih hadiah? Hmm, enggak. Ingat juga sama kita. Nih, payah ya itu katanya. juara umum pun awak tak ada apresiasi. Dah puasa awak tiap hari tak ada juga kasih piti. Sah? Dah ikut dia ke mana-mana pergi mengaji, tak juga dikasih gaji. Padahal duitnya banyak. Dia suka luar kasih orang awak tidak ada pernah dikasih. <laughs> itu, itu ingat semua. Tadi dah gambaran yang saya sampaikan kisahnya ada semua tadi. Beli semenangnya kan. Apa ilahnya? Botang lu. Kalau botang tentu tak akan ada bagian kita. Senang tak? Senang tak? Tapi yang kalau yang tadi tidak. Ini uangnya beli semen. Ini uang untuk makan. Jangan sendiri. Sendiri nanti loyo kamu. Kasih kawan. Nih besok dah ada habis semanya belen-belen lagi kita situ. Tengok-tengok lagi. Mudah-mudahan disuruh, disuruh lagi. Sebab apa? Enak disuruh yang seperti itu. Betul? Sa? Kalau yang kedua, kalau yang kedua, sengaja kita sembunyi. Mana ada tadi katanya? Bilang ya saya. Kadang-kadang sampai berbohong pula orang gara-gara itu tu Ya, mana dasmannya? Bilang tidak ada katanya kan Tidak ada itu kan apa maksudnya Tidak ada di tempat Tidak ada mau disuruh <laughs> Allah Jadi kemusliman-musliman Jadi Itulah sebabnya dihukum maksiat Karena tahu kita Allah perintah pasti senang Kalau dia lihat kita Laksanakan Kalau dia tegah senang Kalau kita Kita kerjakan Kita aja begitu Maka Taib. Lalu beliau katakan lagi, wahar waharam tu alaih mahurima alaih dan aku haramkan pada yang pertama tadi apa yang memang diharamkan kepadanya. Wa mahurima alaih gayru ma'ohillala yang diharamkan kepadanya bukan yang dihalalkan. Wa maksiatu fi shayil mubahilahu dan maksiatnya pada sesuatu yang dibolehkan baginya kan dilarang tangan begini-begini di makanan, tapi kan halal dia makan di mana pun tempatnya. Larangan saya hanya dari sisi adab tadi. Nah, larangan maksiat dia pada sesuatu yang dibolehkan baginya. La tuharrimuhu alaihi bi kulli hal. segala situasi tak mau merubah yang halal jadi ha, haram. Walaupun dia maksiat dalam hal tidak mengikuti perintah. Walakin tuharrimu alaihi ayyaf ala fil ma'siyah. Ma tapi haram baginya untuk membuat mak maksiat tadi. Jadi mengikuti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu tanda tahan dan tidak mengikutinya tanda mak maksiat. Maka wajarlah orang akan lihat pada kita sendiri. Kan kita kan nampak sehari hari ini. Tengok Ustaz Dasman. Kadang-kadang ada mau saji, kadang-kadang tidak. Kalau pas ceramah, salat di masjid. Kalau tak ceramah, salat di rumah. Otomatis hukum Allah tak bis ini tak bisa disembunyikan bahawa Ustaz Dasman bukan Ustaz Taat. Walaupun dia setiap ceramah di di masjid. Ini ada luak sebagian sebagian, tapi sebagian kecil sekali. Ya, sebagian kecil sekali. Datang selesai sholat. Habis itu menjelang sholat kedua dah pergi pula. Ini ceramah. Walaupun kita wajib berbaik sangka. Wajib berbaik sangka. Mungkin tadi sholat di masjid lain. Sekarang mau sholat lagi di masjid lain. Tapi jangan selalu dibuat Kecuali antum sampaikan, Pak saya solat masjid sana. Sebab ceramah lagi lepas. <laughs> nah, itu. Tapi kalau tidak ada klarifikasi, sedikit sebanyak mesti jemaah curiga. Memang cuma ini suka cari-cari. Cari-cari. <laughs> cari-cari <laughs> celah. Nah, makanya kita harus jeli juga. Kau muslimin dan muslim yang dirumati Allah SWT. Jelas? Allah SWT. Kau muslimin dan muslim yang dirumati Allah SWT. Uh, kemudian apa namanya? Maka saya tidak bisa halalkan sesuatu yang mengharam baginya. Sebagaimana saya tak bisa haramkan sesuatu yang halal baginya. Cuma perintah dalam masalah itu yang dia langgar itu adalah ma mak masnya. Pengkila, fama mitlu hada. Kalau ditanyakan apa yang semisal dengan ini, kila dikatakan kepadanya. Ar-rajulu lahu zaujatu wal jariyah. Seseorang punya istri dan punya hamba sahaya perempuan. Wa qad nuhiya ayyata'ahuma haidatain wa Dia dilarang untuk berhubungan badan dengan keduanya. Kapan? Ketika sedang haid atau nifas atau ketika sedang puasa. Baik, لم يحل ذلك الوطء له fi حاله تلك. Dalam keadaan seperti itu tak halal baginya untuk berhubungan badan. Walam tuharram wahidatun minhum ali fi halin ghairi tilkal hal. Dan tidak haram kepadanya istri dan hamba sahaya tadi pada kondisi yang tidak haid atau kondisi tidak puasa. Dah haram begini. kana asluhuma mubahan halalan. Apabila, apabila pada hukum asalnya mubah dan halal. Berarti ketika dia melakukan itu pada asalnya halal. Tapi kondisi itu membuat dia haram. Apakah setelah itu haram lagi baginya? Tidak. Ya, hanya di waktu puasa dan waktu haid. Setelah selesai puasanya halal, balik halal lagi, balik halal lagi. Walaupun dia lakukan kemarin di waktu puasa dia buat maksiat waktu itu. Tapi apakah mengharamkan setelah itu? Tidak. Kecuali ada dalil lah, lain. Wa aslu malil rajuli muharramun ala ghairihi hukum asalnya harta orang lain seseorang haram bagi yang lain illa bima ubiha bihi mimma yahil kecuali yang dengannya dibolehkan yaitu berupa transaksi yang halal wa furujun nisa'i muharramatun illa bima ubiha bihi minan nikahi wal milk sebagaimana berhubungan badan dengan kaum wanita tentu bagi laki-laki Haram kecuali dengan nikah atau kepemilikan yang dibolehkannya dengannya berhubungan. Nikah atau kepemilikan. Yang ini hamba-penghambaan. Bukan milik. Kan tak ada lagi hamba sahaya hari ini. Eh jangan samakan pembantu nanti dengan. Ini ah, bahaya. Eh tidak pembantu lain. Kalau hamba sahaya. Lain kan kita nak beli pembantu Kan nak beli lah Ada yang beli pembantu ha, Saya beli itu usat dia katanya <guluh> Bukan Antum beli calonnya Calon yang jual Nggak, Bukan itu tidak masuk Fa'iza aqada uqdatan nikahi Awil bay'i man anha Apabila dia melakukan akad nikah atau melakukan akad jual beli menhian anha yang terlarang. Kan ada akad nikah dan akad jual beli yang terlarang. Wa kana ala asli tahrimih. Afwan, al, yang ala muharram la yahillu illa bima uhilla bih. Tak mungkin halal kalau dia melakukan akad nikah yang dilarang. Ya, ala muharram sesuatu sesuatu yang diharamkan la yahillu illa bima uhilla bih. Kan hukum asalnya harta tadi haram dimiliki. Lalu kita akad yang juga dilarang. Maka ini tidak menghalal, tidak menghalalkan. Lam yahillal muharram bil muharram. Tak halal yang diharamkan dengan akad yang diharamkan. Yaitu wanita tadi. Lalu diakad dengan akad yang haram. Tidak jadi ha halal. Wa kana ala asli tahrimi. Dan dia tetap pada hukum asal haramnya hatta yu'ta bil wajhi allazi ahallallahu au ahallahu Allahu bihi bi kitabi sampai dilakukan akad sesuai dengan yang Allah halalkan dalam kitabnya au ala lisani rasulih atau melalui lisan rasulnya au ijma'il muslimin atau ijma'nya seluruh kaum muslimin au ma huwa bi mithli ma'nahu atau yang semakna dengan itu Gizan. Hukum asalnya harta seseorang tidak boleh kita gunakan, tidak boleh kita ambil, tidak boleh kita miliki, tidak boleh kita jarah. Ini hukum asalnya. Kecuali dengan akad yang yang halal. Lalu kita lakukan akad yang haram. Maksiat dan di atas maksiat. Akadnya maksiat, menggunakannya mak maksiat dua tapi kalau pada asalnya halal lalu dia kita lakukan dalam suatu -setu kondisi yang diharamkan maka yang haram ini tidak mengharamkan yang halal pada hukum asalnya jelas jelas ya hukum asalnya dia halal tapi dalam kondisi tertentu tidak boleh dilakukan lalu dilakukannya apakah selain itu haram baginya tidak. Contoh lain, wanita, istri bagi seorang suami halal semuanya. Dari seluruh tubuhnya, kecuali dari belakang. Lalu dia lakukan itu, dosa tidak? Dosa besar, maksiat. Tapi apakah dengan itu langsung halal, haram yang halal? Tidak. Karena yang itu saja yang diharamkan sedangkan yang lain ti, tidak dan tidak membatalkan nikah yang sudah yang sudah sah. Jelas? Jadi yang haram takkan jadi halal dengan yang haram dan yang halal tidak akan jadi haram gara-gara yang haram kecuali memang hukum asalnya haram. Kecuali hukum asalnya haram. Wallahu taala. Qala dia berkata, "Wa qad massaltu hadha an Dia berkata, Imam Syafi'i berkata, "Wa qad massaltu hadha an-nahy allazi urad bi at-tahrim bi dalail." min tardidih wa as'alullah al-ismata at Dan saya sudah berikan contoh sebelum ini larangan yang dimaksud dengannya bukan haram. Dia contoh kemarin pakai istimalus sama wal ihtiba itu pakai pakaian tadi yang menutup sampai ke kepala dan atau pakai ihtiba yaitu pakaian seseorang sambil duduk mengangkat kakinya nah itu larangan larangan bukan larangan pakai kainnya tapi memakai yang menyebabkan terbuka aurat kalau tidak maka itu mubah saja tapi dia melakukan itu terhitung mak maksiat kepada siapa nah nabi dan maksiat itu bertingkat bertingkat-tingkat. Wa billahi taufiq. Oleh sebab itu kita harap kepada Allah subhanahu wa ta'ala al-ismat wa taufiq. Semoga dijaga dari kesalahan, dijaga dari maksiat, dan kemudian diberikan taufik untuk senantiasa lalu, selalu taat atas perintah atau larangan. Dengan demikian sesuai janji waktu sudah lewat matahari maka kita cukupkan sampai di sini insyaallah mudah-mudahan Allah berikan waktu di lain hari wabillahi taufik wal hidayah Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu warahmatullahi wabarakatuh dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunia. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim al-jamarah. Akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara